na Mũkamba. Nye mbĩta Daniel Nzomo. Tambĩĩa na Ũkamba vala ĩndĩ timu wa Scotland FC na ũla wa Jua Kali Queens nĩ katĩ wa timu ila syĩkwatie mwanya kũthoka nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya county level mathaũnĩ ma edition ya katatũ ma kĩkombe kya gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mathaũ ma kĩkombe kya gavana Wavinya Cup. Mathaũ aa mathaũkĩwe nthĩnĩ wa sub county-inĩ itatũ, ũla nĩ sub county-inĩ ya Mavoko, sub county-inĩ ya Kalama ũndũ ũmwe na sub county-inĩ ya Machakos. Ĩĩ livoti tũkomanĩsye ĩthi ata ũyũ. Nĩ nzyĩma kũmantha kũthoka nthĩnĩ wa finals sya kĩkombe kĩĩ kya gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa edition ya katatũ. Mathaũ makinywa kwĩ wikendi, twĩsisya mosũngĩo nthĩnĩ wa sub county-inĩ itatũ. Twambĩĩa sub county-inĩ ya Machakos, timu wa Scotland FC nĩwe ũsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũvinga kĩlavu kya Kitanga FC mbao 4 kwa 3 kwĩsĩla mĩkwajũnĩ ya penalty, ĩtina wa ĩthaũ yĩu kwĩthĩla yĩ draw ya mbao 2 kwa 2. Na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, timu wa Jua Kali Queens nĩwe ũsindie ĩtina wa ũvinga kĩlavu kya Kataloni Queens mbao 3 kwa vathei. Tumekuwa na game ya fainali against Kataloni Starlets, imekuwa tough. Tumeenda draw ya 1-1, tukaenda mapena. Na Mungu, na pia juu tumetrain vizuri, tukashinda. Tunamshukuru Mungu, na pia tunashukuru Gavana Wavinya kwa kutupea hii chance. Ametufanya tukue kama madem, tukue engaged, na bado tupate kitu ya kufanya. Wenye tu alisema, wasichana wa baby ball, tunacheza ball. Tunamshukuru na tunamuomba hii tournament isiishe tu na hii edition, iendelee tu hivyo. Aim yetu kama Jua Kali Starlets ni kunurture talents za zenye zimezaliwa Machakos, na pia kuproduce talents zenye zitachezea national na international. Aim yetu kwa hii tournament ni kushinda milioni. Ningependa kushukuru gavana, ningependa kushukuru organizers wa hizi michezo, na tukiendelea hivyo, we need to keep improving the tournament each edition so that at the end of it all tutakuja kusema siku moja kwamba kuna wachezaji wengi sana wametoka katika hii tournament ambapo wameweza kubobea katika michezo duniani. Ĩmwe kwa ĩmwe sub county-inĩ ya Mavoko, twĩsisya mosũngĩo, timu wa Mavoko Youth nĩwe ũsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũtumbũla kĩlavu kya Makutano All Stars mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa penalty. Naw'o timu wa Galacticos Queens nĩwe ũsindie ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ĩtina wa kũthĩmba mbĩlĩtu sya Makutano Queens mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ wa fainali. Na mũthya sub county-inĩ ya Kalama, kĩlavu kya Kĩtonyinĩ FC nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa kũthĩmba kĩlavu kya Mumando FC mbao 3 kwa 4 kwĩsĩla mĩkwajũnĩ ya penalty. Na ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, timu wa Talanta Queens wasinda ĩtina wa ũthĩmba mbĩlĩtu sya Malaika Starlets mbao 3 kwa mbao 2. Mathaũ aa ma kĩwango kya sub county makaendeea wikendi yũkĩte nthĩnĩ wa sub county-inĩ ya Matũngũlũ, Kangundo, ũndũ ũmwe na sub county-inĩ ya Kathiani.